Хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕдас транспортон инфраструктурӕ саразын нӕ регионы. Ахӕм хӕс сӕ размӕ ӕвӕрынц фӕндаггон хӕдзарады кусджытӕ. Национ проект ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны фӕндзай объекты фӕндаггон куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Цыппар объекты ма лӕууынц рады. Дыууӕ мӕймӕ сӕ кӕронмӕ сцалцӕг кӕндзысты. Проекты хатдзӕгты тыххӕй журналисттӕн радзырдта нӕ республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдары хӕдивӕг Дзампаты Игорь. Ӕдӕппӕтӕй сцалцӕг кодтой фӕндӕгты 96 километры, уыдонӕй 22 Дзӕуджыхъӕуы. Программӕйы архайынц горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районтӕ. По комитету дорожного хозяйства могу сказать, что это 18 объектов ремонта на 96 километров. По городу Владикавказ и районам республики сейчас уточняется километраж, какой будет. В принципе, объекты определены. В данный момент по комитету дорожного хозяйства на сегодняшний день подготовлена вся проектная и необходимая разрешительная документация на эти объекты, проведены аукционы, то есть подрядные организации на сегодняшний день определены для работы в 2021 году. Будем говорить, что порядка четырех подрядных организаций уже в этом году начали подготовительные работы на объектах следующего года.